Na tula nei Taeao fou e momono o whafteia le alofa ma le anga leo le tua silese ona olana tausinga falta mai lo to soifua ma lo tatu ola ua mwhae on tatu fitaiai ma sila whai foi i langi mama ma le soifua maua i le nei Taeao fou i le alofa ma le anga le leo le tua a o le i whengai ma le whawhile inga le nei Taeao e momono o maia o se upu mai le fionga pa ia le tua e teina ai le tātou mawhitanga i le nei Taeao e le tusi le whaisalamo a tāwita e onos fulma le ono i ei upu e whapea le whaipo e walu ma le whaipo iwa whapea le nu ue i au tau whawhitai atu i lo tātou atua i alangona mai le leo o lona vi inga o le na tu ina mai le ola i tu tonu i ai tātou na te le tu una i tātou ia mapepe vai o tātou vai. O upo ia o le au na le tua, le tupu o tāwita, le tupu o le nu o le tua, na ia manatu ai ma whamanatu atu i le nu o le tua, e au o na lātu whawhitaia le atua soifua, whai mai tāwita lonu ue ia whawhitai atu i lo tātua tua. Ma ia langona mai le leo o lona vi inga. Lonu inga o le mana onga o tāwita ina ia le ngata ia whawhitai le nuu i le tua. Ai ia langona mai le tua le vi inga. E ala i o lātou leo o lo lātou vivi ia tuai. Wai whai mai tāwita le whai upoiwa a wā o ia o le na tu ina mai. Le ola i tu tonu ia i tātou. Na te le tu una i tātou ia mapepe vai o tātou vai. Al mafuanga lea na saunoa le au na le tua. Ma whamanatu atu i le nu o Israelu. E ao o na whawhitaia ma vivi i le tua. Awa o ia whai mai o ia na tu ina mai le ola i tu tonu ia i tātou. Ina ia le mawhai o na mapepe va o tātou vai. Le nei tu la Taeao e mua i mea uma ona o whawhila i atu i le teitei au ao tātou ngā luenga. E le susunga i a pasta ali moana wili papu ai maise le whalitua ma le ainga. Whawhitai whamalo le soifua maua whamalo le tauatai, whamalo foi le langi mama, whamalo le tauiwi ma le whamalosi. I lau sunga le teitei au ao pasta wili mātou te le selu atu. Ai ola mātou talo i alofa le tua i a whafuoloa pelo soifua e le ngata le tino i a sili la le nganga. A wale whenga iai ma le teita ina o le ngā luenga le tua. Whatalo whatu le nei fuitai au i le au tustusi le tātou ngā luenga. Le sunga i a pasta papali i a ai maise foi le fritua. I a whapena foi le ai ngā li. Whatalo whatu foi le te olo tātou ngā luenga i a pasta au i tualangi, tanu wasa, whalitua foi ma no whaalo, whamalo whawhitai, whamalo le tauiwi, whamalo foi le langolango, i le tātou teitai ai maise le tātou ngā luenga au au, whatalo whatu i le whono au au, teitei mta ngā luenga mō lātou whalitua i mta ngā luenga i fia o ngā luenga Samoa tūtotasi, mai lava i Samoa, le ngata i polu tu tuila sa vai i a e whapena foi i a wai Amerika i ona tu e fia Australia i ona i tu foi e fia whapena foi tonu i New Zealand nei whatalo whatu i a te utou le ngata i le whatalo whatu i leo whainga luenga manu malo lo ai maise o whalitua leo whainga luenga manu malo lo whatalo whatu i a te utou le nei Taeao le ngata i leo leo whainga luenga i toi ina ti a kono i li me tu mai tai. I o lava i le whanau po le autalawau a le atua. I le ngata foi leo le lauau sina o le tātou ngā luenga. Mai a i e MATUA. Se ia pa ia se toi tangata o le ngā luenga Samoa tūtotasi. Malo foi le whaiva, malo le whinau, malo le tauivi, malo foi le lotu tele, malo le whamalosi. I le ngā luenga le atua o lo tātou ngā lulue ma puno wa i whamunia le tua i lau tō whafonga le nei Taeao
e ala I se upo la whapena ona teiteina ai la tātou mawhitanga I le nei Taeao. Teimi nei o la tu inatu le wanoa whapitoa nei mo le au whaipese. La tau te langi nai se vi inga. Ia ona whengai le tātou mo le tātou Leoleo Taeao le nei Taeao. Whamunia le tu e lau whaafonga. Whaafitai.
le au whaia le tātou talo. Lo mātou ta mai o i le langi. Au mātou ie le nei Taeao fau o le nei aso o le ulua i aso muli foi o le nei masina lo no iwa o mātou iai. Ui lava o lo FAALEAGAGA ina o mātou tangata ma le laulangi i wha mai o lo pepesi mai le atua. Ai te tonu au mātou loto o lo mātou mawhanawhana. Awa o lo mwhai o no mātou FAALEAGAGA i atu i a te oe. Awa o oe o lo mātou atua foa, o oe o le atua whaiwawenga. O oe o le atua e te sila fia mea uma le atua. Mātou whawhitai i lau fio le nei Taeao fau ma whai o na toi maua le ni awanoa. E sila mai ai ma mātou whalongolongo ai i au fionga o la whapea o na folfola ina le nei Taeao. Talo le lau fio le tua i le mea whainga luenga o tula i lumo lau whanau. O le ngata i sia mātou ngā luenga o ao e masini ai le kalesia so fitu Samoa tuto tasi. O e o maua le awanoa mātou te whalongolongo whatasi ala i lau fionga le nei Taeao. Ia ai whapea foi se ainga o se uso, se tamao se tina foi au nisi o woma e masani. O lo whai ona mō mai le awanoa ma whātaua ina fo i a te ilatou o nei sauninga. I ne whai ona mātou whāsoa ma mātou whalongolongo whātasi ai i lo whilangalo. Pese a se mea te whilangalo ai mo i mātou. Whamonia mai lau o fio le nei Taeao. Silsina e whamonia e lau o fionga la mātou whalongolongo ai. Whaaupenga ina lau me whainga luenga vai ma le whātau wā. I lo lava suafa o mātou wole mwala au tuai. Amen. Lei Taeao e, manatu o lea ua mael tātou tā sanga nei Taeao, ma tui nātu foi lea tua le tātou sauninga nei Taeao, no manatu lea ole, tel tonu le nei masina atoa ua sa tātou tautalingia ai le tā upu e ala i le ola matau. Peitai o le nei Taeao ua whapena o na filfilia, matusia i la to e sa tusia le tātou Leoleo Taeao ma whautuina ai le au tū mo le neiva yaso i ne mawhai ona taulai ma tatai ai so langona po so iloa foi au so sila fia foi ma so mamalama i ne mawhai ona taitaina ai tātou ma ua whautu ai le tātou Leoleo Taeao i le neiva yaso i upu e whapea ia e loto tele ai o le tusi ua maua mai ai la tātou mau au tū o le nei vai aso. E le tusi a EFESO mtaupe e lima. EFESO mtaupe e lima a ono. EFESO mtaupe e ono a lona fai upo e se fulu. Ua maua mai ele tātou matua le nei Taeao, te tono le mau masani e le to e tau whaamtaltalaina, ua lava lo tau silafia ma lo tātou iloa. E iau po le tunu o e whapea o le matua o le tangata o le te le fole nao long silafia. E whai whono whapea atu o lo leva i se mea, po o lo leva i ngā luenga le atua o le lava fole nao lo silafia. Te tono la peo no whai atu ua lau i loa le nei foi mau ma ua to tele foi nisio o tau lau whai ngā luenga pa ia le atua o e sa mua i malai le ngā luenga ua lava lau tau silafia ma tūlanga o le awhionga pa ia le atua pe i tai o no le mau o tusia le nei Taeao o le lau tau mwhai o te whaasoa tuai foi le nei Taeao ia au ala tātou Leoleo Taeao whai mai le talanga la apostolo Paulo le tusia EFESO mtau po e ono alon whai po sifulu o lea ua lunga le tātou skrine nei Taeao le tātou matua lea. Whai mai o usoi o le toi upu le nei. Iau tau loto te tele i le li. Ma le mā losi o lona mana. O upu ia upu le apostolo Paulo. Na wha mā losi atuai le apostolo Paulo i le kalesia i EFESO. A e sirsila i le autu whai mai ia loto tele i le li. E lai numero tasi. Ai o le maulea, o lea ua tau mai e ati tātou i lau suesuea. Whai melwam talanga la apostolo Paulo o usoi,
o le toi upu le nei, lono inga, o le ai se si upu, o te toi le apostolo Paulo, e toi wha malosi e tuai le kalesia i Efeso. Wa uma wha malosi anga o sai tia, le au auna le atua, ma iei te tono le whalpui te moa i le mtau pue tolu whai mua, fa pena fol mtau pue whaolon whai mua lo, whai melftana ala apostolo Paulo, a oa ua lo no tia au. Ona o le upu, ma le tala le lei a Yesu. O ina fa tala la apostolo o Paulo, mai Paulo o usoi o le toi upu le nei, lono inga ua le ia se si upu o te toi la apostolo ua uma. Ua uma upu na fa malosi ai, maungangi ai, mapuapuai ai le au le tua i le ekalesia i Efeso. Wow, mai lo lata na fa uma le tusia la apostolo Paulo i le ekalesia i Efeso. Fa melo le famtalanga la apostolo Paulo. O usoi o le toi upu le nei. O le ala toi upu Paulo. O le ala toi upu i le ekalesia. O le ala toi upu. Pe a fai o lau toi upu le nei. Fai melo famtalanga la apostolo Paulo. Ia o tau loto te tele i le ri. Ua whaongane l'apostolo Paulo le upu le loto te tele. Ua le mawhaiona ta ua l'apostolo Paulo le upu loto tele. Ai ua whai mailum te langa l'apostolo Paulo, ia o tau loto te tele i le li. Taluai o le li i leo o manao l'apostolo Paulo e te tai ei manatu ma whaasino i ei le kalesia. O si la fia le l'apostolo Paulo e leise stangata e mau hai le malosi o le kalesia. A faina maua le malosi l'apostolo Paulo mai le lia o sai tia o ie tono le falpui sa te talo ai l'apostolo Paulo ma whalango lo na soifua i le li. Se i na maua l'apostolo pea o mea na finau mai a ftawivi ai. Fai mai lo ramtanga l'apostolo Paulo. Efeso o tau o uso. A o lau toi upule nei a te utau. Fai mailo la talanga l'apostolo Paulo. Ia o tau loto te tele i le ri. Lonuinga ua manao l'apostolo Paulo. Ia aua nei wha le tonu le loto le kalesia o Efeso. A ia matua loto te tele i le ri. Ai se a langa i leo sesi. Le manao l'apostolo Paulo e loto te tele i ai. Ano se tangata e le popole l'apostolo. E taluai ono le li o Yesu Kiriso o le faola o le tupo tangata uma fai maila rom talanga l'apostolo Paulo Efeso ia o tau loto te tele i le li. E le ngata e loto te tele i le li a fai maila rom talanga l'apostolo Paulo ma le malosi o lona mana. Aisea o le mana o le li langa si le fia l'apostolo Paulo e le aise mana si tangata. Na ole malosi i el tangata, a ole mana mai le li, le mafuona malosi o le tangata. Sa o aola na loto tele tangata i le li, ma malosi i le mana mai le tua. Ma fuanga na fa malosi lo mtalanga, na fa malosi l'apostolo Paulo. I le kalesia e Efeso. Fa solo le au Taeao ni. Si la fai maile fai upule e sfulmatasi. Ia o ofu o tau i ofu tau a toa mai le tua. Ea, ina ia o tau mawhaia ona te atu i tonga fiti ale ti Apollo. Wa uma neona wha malosi la apostolo Paulo ma ta watu ia Efeso le mea te tau na whaila na toi opu. Ina ia mawhaia Efeso na loto te tele i le li. Whalango i le malosi o le mana o le tua. Fai meloro talanga l'apostolo Paulo, fai bosuma tasi Efeso, ia o ofu au tau i ofu tau, a toa mai le tua, lolo winga e iei ofu, o e taua ofu tau. A ofu ia fai meloro talanga l'apostolo Paulo, o ofu e a toa. E ala na a toa ofu ia, leanga o ofu mai le tua. E leo ni ofu mai stangata, e leo ni ofu se kalesia, e leo ni ofu se fai au, a ofu mai le tua. Ea, leo me mawhai ai, mai ina i au tau mawhaia, ona te atu i tonga fiti, ale ti Apollo. Leanga, e poto tele ti Apollo, ma iei foi tonga fiti ti Apollo. Ai, aola na ofu tangata i ofu tau ia, lefe me talanga l'apostolo Paulo ia Efeso. Ona mawhaile tangata, ona te atu i tonga fiti ale ti Apollo. Ai, ale ofu tangata i ofu tau ia. E le mawhai fo ana ia mawhai te tonga fiti te Apollo. Ma fuanga na elina vai nisi.
mafuanga na e leina le mafai na fai e isi ni meo le ngā luenga le tua. Aisia, le anga e whalongo lango lo latu malosi. Whalongo lango I mea latu te maua. Ai le whalango lango I le mana o le tua. Le wha melo te langa apostolo Paulo tātu matua le Taeao nei. O usai o toi opule nei. Ia o tau loto te tele I le ali. Ma le malosi o lona mana. Wha melo te langa apostolo Paulo. Ia o ofu o tau. Roninga le mana onga lea. Ia o ofu o tau. E mana la apostolo Paulo. Taluai e iei ofu e tau ai le whanau o le tua. Taluai e iei ofu e mawhai. Ona ofu e whanau o le tua. E mawhai ona te te o le fili. Te te atu te Apollo. Le whai mai a o lana tau ofu i ofu tau ia. Me mai lea ona mawhaia lea. Ona tau te te atu. I tonga fiti al te Apollo. Amen. Whafonga lea. E, se mai le whapunga lea. AUUPEGA FAALEAGAGA le taupu le ono le o le tusi le EFESO. E tolu mea la e taua ai. Mua lo taua le o le whai mai o lo taua le vāo whanau ma MATUA. Le whai mua whai mai o tolu whanau I o tolu awa mausu stai o tolu MATUA. E o mai whai upe e wha. Whai mai a o tolu tamafoi aua tolu te whaono ono I au tolu whanau. Si o mai whai upe lima o taua whai mai o polonga. Se I o mai whai upo e fitu wha solo mai ai. Ai o mai loi le whai upo le se furu. Whai mai lo tau mai lo le inga. Whai mai o AUUPEGA ia. O AUUPEGA FAALEAGAGA. O AUUPEGA e tau ai whanau o le tua. Whai mai lo le whai upo le se furu malua. A wā tātou te le tau matangata. A o ai tātou te tau. A o lii ma whai pule ma lii o le paulioli. O le nei laro langi, a toa maanganga leanga I mea o le langi. Ma whanga le mana o le ngā papa e la apostolo Paulo. Mana la apostolo Paulo I a loto te tele I le li ma le malosi lona mana. Ma whai mai e te tau ana ofu to I ofu tau ato toa mai le tua. Aisia, langa I lole le apostolo Paulo. E le taimi e tau ai le whana o le tua matangata. A o le nā tau, whai mai whai posuma lua, whai mai a wā tātou te le tau matangata. A o ai tātou te tau. Tātou te tau mali sili. Le ngata o li sili. A tau ma whai pule. Tau mali o le paulioli. O le nei laro langi. A tō ma nganga leanga umalawa. I mea o le langi. Tau tsifia. Le ngā luenga sa mo tudotasi. O le o tātou tau nei. A le o tātou tau. Le o tātou tau mali sili. Ali iole, malo tātou, malo sa moa leu tātou tau. Whasanga tau mai le au, whasanga tau mai I mea o le langi, whasanga tau le upo le tua. Ma fuanga whamea talanga apostolo Paulo I a EFESO. Ia I o ofu o toi ofu tau ato tō mai le tua. Le angai tau te le tau matangata. A o li sili ma whai pule, ma li o le pauliuli o le nei lalo langi. A tō ma le nganga leanga uma, I mea o le langi. Fe melo le vaenga mua le whaau Taeao nei. Whaau ngā le AUUPEGA mai le tua. E te tau ai. Whaau ngā. Whaau ngā le AUUPEGA. Le ala AUUPEGA na o mati ai toi. O le ala me tauna whai. Whaafonga le, whai upu le suma tolu. Fe mai o le mea lea. I o tau tango ai ofu tau ato toa mai le tua. Fe siri whaape whela na whaau ngā le AUUPEGA. A le whai mai le whai upu suma tolu. Tango iai. Leanga, po le ale ma nei o ofu tau, o AUUPEGA I o mai le tua tātou te tau ai. Ai le tango iai. I le mwhaiona e whaungaina. Ai manala apostolo Paulo, taluai o leo wa ia te oe, wa ia te au, wa ia te atau ofu tau tātou te tau ai. Al whalawe lawe. Te le tangata, o lai e ofu tau. Ai leo mwhaina tango iai. Ai whamai ni maulu Taeao ni, whamai o le mea lea, lea le mea, o le whatonunga. Leo o mai whatonunga, o mai lapata inga, o mai me tauna tātou whaia, tātou te manu malo ai. Whamai I au tau tango atu ia I ofu tau ato tō mai le tua. Taluai o na ofu tau ia ofu tau ato tō mai le tua, le mana o la apostolo Paulo, whamai tango iai, se tango iai ofu tau, tau sifia. Po le ale mana nei au ni ofu tau o lai ia te oe, ai le tango iai whaonga. I le mwhaiana e whaonga ina. I le mwhaina whaonga.
O le sa o ye ofu ti tau ai te alu. Tai la au whaile ngā luenga le tua. Ai a uma le aso te le tango ye le whaifone whaonga. Amene. Papena foi tono le kalesia. Yo, o le sa pati o le eula le te alu ti tau ai. Ti tau puai ai le tua. Ai le tango e whaonga le whaifone whaonga ina. Ai wha mai ofu tau ia tātou ti tau ai. E mana o le tua tātou ti tango ai. Ea. Wha mai ina ia o tau mawhaia, ona te atu. Pea o ile aso vale. Pea uma o tau whaia o ia mea. Wha mele talanga la apostolo, EFESO, tau te tūtū mau i lava. Pea i tango iai. O le tāua, o le au mo tātou ni Taeao ma le maula, se tango iai. Tango e whao ngā o futau nei te tau ai. Ina ia e mawhaia nei te atu. Pea o ile aso vale. O aso e wha oso soina i tātou. O aso e o mai le fili. O aso e o mai whainga tāma puapua ngā. Whai mai aru talanga la apostolo. Pea uma no tō whaia ia mea. Tau te tūtū mau ai. Vaenga i lua le whiau. Tātou te tūtū mau ai. Tū mau whapewhia. Sisila. EFESO Leoleo whai posuma le wha. O ai tangata e tū mau. Whai mai o le nei ina tūtū mau ia o tau. O ai o tau. O tangata whamai o tangata ua fusia o lātou sulunga titi i le whamaoni. O tangata ua o ofu le ufi whata o le amio tonu. Tangata ua whase vaina o lātou vai i le tala le lei o le file mu. Tangata ua iate i lātou le tali pupuni o le whatuatua. Tangata ua lātou ave le pulau tau o le oratanga, ma le pelu o le anganga o lea, whaimai o lea fionga o lea tua o lea. O ofu ia tau ai whanau o le tua. O ofu ia, tātou ti tau ai. Ine e mwhai ona tātou tūtū mawai. Pea ona fusia i tātou, fusia o tātou sulunga titi, fusil whamaoni. Whauwhi whataina i tātou le amio tonu. Whasewaina o tātou vai le tala lei, tātou te o ai, tau le tala lei o le file mu. Se i ona e mawhai ona tātou tango atu i tali pupungi o le whatuatua. Se si le whai mai le vaianga mulmule tātou whialu Taeao nei. Ta talo e le au noa. Ta talo e le au noa. Whafonga le mau. EFESO e ona whai pusuma le valu. I outou ta talo i le anganga i aso umalava. I talo talonga mwhatonga uma. I outou mātahala pēa i le nei lava mea. Ma matua tau sisi i le whatonga. Mō ta ngata pa ia umalava. Leo mai le fautuanga la apostolo. Fe mai le apostolo Paulo a EFESO. EFESO, i outou le talo i le anganga i aso umalawa. Te talo. Ma whangana e tātou te manu malo ai. Ma whangana e tātou te loto te tele ai. Ma le malosi o le mana o le atua. Si o na whao fuina i tātou i o futau ato toa. Ma fusia ai tātou. Pea o na tātou te talo i le anganga o le atua. I aso whaiso. I aso uma. I le ngata te talo i aso umalawa, ai o talo talonga ma whatonga, whai mai ina ia mawhai o na tātou mata ala pēa i lava lea mea, ma matua tau sisi i le whatonga, mō ai, mō ta ngata pa ia umalawa. Weilo le, EFESO lea mō mua whai posuma leono, whai mea talanga la apostolo Paulo, o le mea lea, o te le mapuai, i le whawhitai ona o tau, o tau ta ua o tau iau te talo. Whaftai la apostolo Paulo. Wha mai Paulo ele i mapu lana whaftai ona outou. Whaftai le ngā luenga au au. Whaftai lau whai ngā luenga pa i ale atua. Whaftai tangata e ka le sia. Te tonu. Manuia le tātou ngā luenga. Le anga ele o mapu lau tō whaftai ma lau tō whatonga ele atua. Ma lo whai le whaiwa. Ma lo le whinau. Ma lo le loto ainga. Ma lo le loto uso. Ma lo le whamalolosi. Ma lo le te talo ma le finau. Whamea talanga la apostolo Paulo le meleu te le mapuai. I le whawhitai ona outou. O tau ta ua outou. I au te talo. Aua ni mapu. Aua ni mapu lau te talo. Ma lau te talo. O le mea lea tātou te manu malo ai. Whamea le whaupunga lea. Na whape whea ona i loa. Le loto tele o Paulo i le ali. Whamea le whaiupu le sfulmaliva ma lua sfulo le tātou tusi lea. Whai mai Paulo, mō au foi, Paulo lea. Ina ia tu ina mai le upu ia te au.
Ea, ina ia o wha malosi o na tautala atu, ma whailo atu le opo le tala le lei sa lilo. O le opu lava lea ua no tia iau le sa vali, ina ia o wha malosi ai o na tautala. Pe o na tatau o na o tautala tuai. E o ai a Paulo ia. Na ilo le loto tele o Paulo liali. Wa mai Paulo. Mo ia lava ia. O lona fo ile mana onga. Na mana o tu ina mai le upu ia te ia. E leo se upu e nofo ai. E leo se upu e fefe ai. A mai Paulo. O le upu ina ia o wha malosi. O na tautala atu ma wha ilo atu le upu. Le upu le tala le lei sa lilo. Fa mai Paulo le upu lea. Alea. Le upu lea no tia. Le upu lea sa tia iau. Le upu lea sa wha le pui iau. Ao sa vali. Ai ina ua o wha malosi e o ti tautala. Pei o na te tau o na o tautala. Mai Paulo o sai tia au. Na o wha malosi o ti tautala i le upu lea sa lilo. Ai no tia iau. Ai on mana ona na Paulo. Mai Paulo mea la mana ai. Na tu ina mai le upu. E uia o le upu lea no tia iau. Sa wha le pui iau. Sa saua ina iau. Ai mai Paulo. Au te wha malosi o ti tautala i pea. E pe ona te tau ai. Ona o tautala atu. O le whi au na mo i tātou ni Taeao. Ka le sias fitu sa motu do tasi. Wai mali tātou matua. Ho usoi. O le toi upu le nei. Ia o tau loto ti tele i leli. Ma le malosi o lona mana. Tātou loto tele. Wai whai toa leli. Wa le sistemi tātou toi whātala leai. Wa le sistemi tātou toi whāta malai. O le teimi tātou ti tū whāta siai. Pe saua ina i tātou. Pe upuleanga ina i tātou. O no le upo le tua. Efe mai Paulo i au tau loto ti tele leli. Ma le malosi o lona mana. Efe mai lo le tātou au tū le nei aso. Le ka le sias fitu sa motu dotasi. Ia e loto tele. Ia o loto tele. Ma ia tātou loto tele. Ona le suafo Yesu. Amen. Alau whaia le tātou talo. Le tua lo mātou te mau le langi. Ua i ule vaenga le tangata. Whafteila upu mātou whalongo ai. Whamanatu mai ati mātou le tua. E au na mātou whamarolosi. Ma mātou loto te tele. Ui ana no tia i mātou o no lau upu le tua. Peita i mātou te whamalosi, mātou te tautala i pēa, ma e au lava o na mātou tautala i. Se io o le aso e te whaali mai ai. Whamnia le whafong anga lo nuu, po lau ngā luenga o ao. Mai se foi o se tasi na moa le awa noa mātou te whalongo longo whatasi e lau fionga. Whamangalo lau au auna le tua, pēa whaili ato toa, ma li lei o na wholafola ina lau upu i le nei Taeao e tusa ma le whaafonga anga a lau nuu po lau whanau. I e ai o manuia i lunga o lau whanau ni aso. Nisi o la whengai whi au ma ngā luenga le tua e. I e tapu au ina lo lato soifua maola i lunga o whangai le ele. Ngā luenga i mea mama aila ea e mali fuifo au wala i sose mea. E o lawa i tu tono maota malawa. Ia ai lau whaamnianga. Whaamnia inisi o moa lewa noa e whaamātou te whalongo longo whaatasi e o fionga i le nei Taeao. Whaatasi mai lau fio i ati mātou. Whaamangalo mātou tangata. I lau suafa o ole mwala au tuai. Amen.